ke dumedisha kgoši baetapele ba setšhaba ke dumedisha mangaka baruti ba dikereke ka go fapana ke dumedisha setšhaba sa mo ga gabo rena ka go dula kgauswi le toropong bo magolo mangaka ga bo rena ke a le dumedisha re fihlile gae re tlo go roša magolo o buile gae ke kgopela bagabo ba tle ka mo pele ba tle ba mmone ga a bina ya a ke dumedišeng baditši ba meropa ebile ke be ke kgopele gore ba e bete ka maatla mamela kolo ya moya
sebaka pele re thoma mmereko mpoši o fitlhile re a mo amogela ke kgopela ngaka ye e ka fetišago ditaba tse tsa di-certificate a no re ka pela a kampone re fe makgolo ka pelanyana alright makweng o ka yena okae haya baba uyabizwa magama ubaba uyabizwa magama mama wami uyabizwa magama Sure, wait. How we like a movie? Yeah. Ukwele Malagos, ito sabi na ko. Alright, rata go dumedisha batho ka moka setšhaba bo magolo thokozane baletši ba bangwe ba ka moka mangaka ke a le tamiša lešata le le mo a re le rate ya magolo beauty ta o dule mo gausi le setšhaba ya go bona setšhaba se se Estampe wa matamela ka pela ka ke. Re tlo gopela go tsheletsa go gopela tsebe tsa lena. Wa bolela mo ke ka phokwane ka kua le faseng la sia buswa ga phahla. Ke a dumedisha ka mogo baruti ba profeta moshate wa mo ke a le tamisha ka moka ke. Tobe. Magolo beauty go tswa ka kua ga moremi le go le re motlisitse gae. Re tlo le balla di certificate tsa gage ka mogo di latelana ka bona o tlile le ditaola di tlhare ga mmogo le dipampiri tsa di-qualifications right certificate sa gage sa mathomo se setletso sa matlho sona se re tlo tsa baroka certificate of recognition 1 excellence 2 superior 3 performance and accomplishment. We proudly confer upon Beauty Joyce Twala. ID number Kamuhola 625 0739 admission date go re tšatšila fihleng ka lona kua ga moreng. E be le ka di 11 tša November 2021. Gomme graduation date ke tšatši le la apara kaone ya gage tšhou ye botsebotse e be le ka di 23 October 2022. Gomme le gono
Ka di 21 a ke go bose. A ke go bose a ke rate leshata. Leshata lang irritator. Ka di 21 tsa kgwedi ya bo 2023 ngwaga wa 2023 Bethlehem Beauty Matsogo certificate se sign ke ngaka ya rena Dr. Ace Moremi nape diela nape Matsogo bana ke ra mogala be marisane ake ya re ka kereke re ka manzini se latelang se ke sa kwa Apostolic Church of Christ sona sa balaga ka mokgwa membership certificate but this is to certify but this certificate presented to Beauty Joyce Twala ID ke badile Dr. P Moremi Reverend K Malefo ke bona ba ikarabetseng go di ma certificate se ba se betele matsogo certificate se sela gore o beauty ke mma mosebeletsi ke ra gore le se la tla makala ke lewa ke mma mosebeletsi ke mo profeta wa ditšhaba re mo tlisitse mo ga ile go gore a ta thushe batho go mabelo go le bohloko go di ga bona ka bona pelle gore a re go tsena kereke a ke go la mo ropa maloko e bile go la wa kereke ke ra se ke la makala metele matsogo ma mo di wa rena wo a dia fellela gape beauty tsene ba o rwele di mente ya sa boraro se sona se tsokua go mhlabu hlangene School of African Medicine ya bare this is to certify that doctor in practice number 5675/23 the practice number ya gape Beauty Twala ID Gibileti has been accepted by the Committee of Mshabushangene Herbalist of the Republic of South Africa Proprietary Limited is hereby recognized professionally, loyalty and international SN Inyanga and Umshasho Drum Peters. I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on the 20 October 2023. Secretary General Yakuam Shabushangene Yadieke na Betalang Beauty Matsogo ka certificate se Sao Chagua School of Medicine. Ya udi roe go ne ba beauty beauty tshwe sefatlego certificate sa le pesa ga go le se se botsana. Ya ke tlo shutella ka makweng ka potako ya ba le gore beauty certificate tse a di swereng le ditaba tse melao ya tsona ke gore batho ka moka dumela wa dumedisha mo ke ngaka makweng ga ke ka kere mo tsere tlo ja baroka code of conduct maitshwaro ana ka ya nnete tse di go ballang tsona mo go sa tseng di latele ke tse ka moka rena re mo re di latelang. Baranaga is not allowed to drink alcohol. Baranaga Naga must always show and give respect regardless of age. Baranaga sanity from Pesa Levelor Mutukumka. Naga should never inherit the behavior of being promiscuous. Baranaga FFA. Naga must never speak ill of any other belief. Barawasana already to me. Naga must always refrain herself from fighting. Baranaga sanity similar for a leading book. Naga must be the one who condones peace and harmony in her community. Naga must be truthful all the times. Naga must always sleep at home. Naga must avoid being the cause of conflict between families. Naga should never utter ways. Naga must respect patients' privacy. Barusani to from PC, Barmuski was Solela, Mulejarus Pampegola Pelame, Umfrompe, Usasolela. Naga must never share information discussed in her consultation room. Barsakan Dumbi, Sivanakan Dumbi.
Ngaka must always respect herself. Ngaka ye from Jalebo. All right. Look at that people mahulu. Egile kamo charge office kamo la ngokong mola ke ke ne ba khala ba ba reshu. E bole di tsuri le ngara manga ka re fu asabile. Look at like go bona ba itse di kulumela. Te pokwani. O marisana sanje ba tsokulumela mo magolo ba sabile. Atho ba bina thata ntate magana. Sa le ba bona ba le soke. Gomme magana wena ska ba khole. O tlo ba itiela palafa ga ya ba ya go fetsa mo na go tsere go sha mo ya go dumedisa setšhaba ka mokana ga sone ba go tswa kgolo le kgauso o sa gape go dumedisa mo magolo ke ba lebogela ba kgonne go tla mo go dumedise bašomišani mmogo ba leropa ka moka le le rara ba bitša ba tla re sone ba go le bitena ra ya botinyana ka taso mara o tlo ya o tlo go tlo ka ntse re lo bona mona o se nra ya magolo o tlo ka mo ga maka ba re 50 rand ba re 30 rand ke go gambe 50 ya no ke 50 rand o se ra o tlo go tlo go se se go go ntse go tlhomphe go ka ba gago o tlhomphe le ba ka mo ga yena o tlhomphe le mmele wa gago o tlo na di a go ya ba di keke o tlo bona bothata la ka le ba jara go sha ele va go sha musi slap ele va go sha ele ronche go sha setšhaba se se re kgethileng go bolelang ke ene AC wa gombedu ke abuta prof ngwana o tlile ka gae a balwa fokola ka mmotsa ka rone badimo ka nnete o ntlhomphile o tlhomphile lapa la gae bo mogadi wa ka ka moka batswadi ba ka a tlhompha le morwere prof a ke tsebe nqa ya gago o tlhomphe le mmele wa gago o tlo na di a go ya ba di keke o tlo bona bothata la ka le ba jara go sha ele va go sha musi slap ele va go sha ele ronche go sha setšhaba se se re kgethileng go bolelang ke ene AC wa gombedu ke abuta prof ngwana o tlile ka gae a balwa fokola ka mmotsa ka rone badimo ka nnete o ntlhomphile o tlhomphile lapa la gae bo mogadi wa ka ka moka batswadi ba ka a tlhompha le morwere prof a ke tsebe nqa ya gago re fela re ye re thitjwa re tsoga batswadi ke a leboga tsela e re sepetseng ngwana kudu gape ke leboge le batswadi ba ka ba e ba ileng ba nthega ge ntse legolo le ba sa le gona ba thega gare ga koma e kgolo e leng gona bana ba maloko ke a leboga beauty family ya geno ke e bona ko go boditse ka re nna le kono ke e fa morwarre ga ke nyako go iphebola ka re ke a tseba go diragala family ya geno o tsantse wena o rarolle mathata a ka mo gare ga lapa la geno ga e šetse re go gorošitše wa bona tšhaba se se le mo ke tšhaba sa gago e fela ka tlhompho le leleme la gago ga o tlo emelela motho mo la strateng mola o tlo bolela le ena o rogana le ena ga o tlo ona boala wa re mola o boa thabeneng wa tsena mo ka masa wa kry-a balwetse ba le moke o tshwanetse o te tlhomphe ga ke na mantši ba geso ke a leboga ka moka ke thabile kudu tšatši la lekono go fitlha ka mo lefatsheng la masakaneng ke a leboga All right, yeah. Magolo beauty na ra go lebogisha. Ra go lebogisha manesho. O tle ga e le khono. A re tlo to tompeja ke ro ngaka. Ntompa ya sompuwa di sa ke a sompiwa. Tsana go ya ga go entshi. O e fe go ngaka ba gago. Ge o khutja o di etaba tsa gago. Mara ja maleba. Pampire ba e badile mo go laile ngwana ka.
o ka re nna ke no go lebogiša ye mahlaba-hlaba badimo ba bomme wa ka mahlaba-hlaba ye mahlaba-hlaba kgathenking ka mola mahlaba-hlaba ye mahlaba-hlaba badimo ba bomma ye mahlaba-hlaba ba gešo ba bomma hey mahlaba nka ba ke bitše ba bomma ye mahlaba-hlaba ba gešo ba bomma hey mahlaba nka ba ke bitše ba bagolo ye mahlaba-hlaba badimo ba bomma ye mahlaba-hlaba ka lenkopelele ye mahlaba-hlaba ba gešo ba bomma Why me mo pele ga lena ke ntswaki go tswa Tafelkop magolo a ke na mantse a mantsi ke a go lebogiša ge o goteletse Thato go fihla ka jeno ka ona mogolo fele o namela thaba ela ya kwa Tafelkop a ra lerata tsela e sa le yona eo as long as le tishatsa tse le ditletseng ke a leboga Bana na ke boa gape ke le ngaka se go tswa ka moganyaka a ke ne ya mentši magolo ngake sa tlo tswa mmo
ke ngakeng thutileng molao jwale a re ko go botse gore o se ka kwa ka batho ge ba re ngaka tša basadi kwa mapanteng ga ba di tšee serious wena ka bowena o di tšee serious o swana le nna ke di tšea serious matsogo ka go lepodiša ngwaneso Dimo bantusha kibachi bantumele swazi Yana baratu wa wasile bawurumele swazi Yana baratu wa wanaka bawurumele swazi Yana baratu wa wasile bawurumele swazi Yana baratu wa wasile bawurumele swazi Kusangela bantumele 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 swazi No, shutellana, oh, wala na wili. Usakuja ya kamera. Magolo beauty. Re go la morisha. O fifile gae. Mo ga imotse ba go rwala ngaka go wena. Ka mona pele. Mara mo ke re ile dingaka. Go tlala mo ga wa tlela go tla go lwa le dingaka tša mo masakaneng. Wa nkwa ke o tletše mo go tla go alafa go thušana le dingaka tša mo le baruti ba mo go fodiša setšhaba sa mo masakaneng go fodiša ditaišego tše di leng mo masakaneng bana ba ba sa berekeng mo wena o tlo tšea ditaelo santse ba ye mmerekong
bana ba ba buang o tjotsia ditaelo sa ntho ba alafe ba kgone go fola o tletse mo go bula mahlatsa go raka ditokološi tše di tshwenyang batho mo wa nkwa ke so go ka tla wa fihla mo ba lebala gore o ngaka wa tepana o le mosadi o tlo bona ke banna mara ge o ka tseba gore go fihla mo wa tepana go le ka ngaka o tlo bona ke balwetse o sa ntse o tseba go kgetha gare ga dilo tše pedi tše ge lengwalo le re e bang le leswao gore modimo wa gago ga e tla go wena a tsebe gore o tla go mang gobane re ba bantši leswao la modimo wa gago le kae ke kgati badimo ba gago o swanetse go le mongaka o tsebe leswao la badimo ba gago gore wena o swailwe ka leswao lefe nna modimo wa ka wa tseba gore ge ke le mo košeng o tla nkry-a ke apere so ande nka se ye košeng ka se apare so ke santšega ke ya košeng ke apare ka leswao la modimo wo e lego gore o ntshwaile ka lona gore ge a etla a kgone go nkgetha ka gare ga dingaka o nkwa gabotse so mangaka šia ba go gorošitše ke nyako bolela message ola wa nthabiseng mo bana ba ba o boneng re o lokiše e sa le godibana gore wena le yena ge le fetša mo koša le ya kae a se yona ke mogadile le yena nkwele o ile o phumotse gore ba bapala ke rela gore le go bomagolo e dule gabotse cause be e šetse e le ka mokgomong mo go bomagolo batsadi baka beauty shoot le gae beauty ga a fola ngaka e balwa go fitlhelela e kwa ge ke le swa ke a balwa ke swere ke badimo baka nka se fole gore ba re ke fodile badimo nna ke sa le ngaka e tlo dula e le ngaka ka mogero ga ya kerekeng a latla tshuma ditaola mara lentse le tlo gore go yena la no go ngaka jale beauty santse o tseba gore mo batho ba tshwanetse ba tsebe gore ngaka e phela jwang ge e le gore a utlwe o hlompha mo o tla bo senya rena maina a dingaka ge e le gore o tlo roga batho o tlo lweša batho o tlabe o senya rena maina a dingaka onkwa gabotseke ngaka ga e nwe jwala ngaka ga e nwe jwala gobane ge balwetse ba etla ba tlo mo kry-a tagile diporofeto tše di tlo tlang godimo ga botawa di tlo ba tše buang di-certificate tše ke tša gago ge e le gore mo nageng ye beauty go na le kgoši goba go na le moetelelapele o santse moetapele wa gago a tsebe gore mo masakaneng le kgono go le ngaka ye e tlileng o santse o be gona mo databaseng ya dingaka gore ge o dirile molato ba tsebe gore o dula kae o tlo kgone go sekela molato wa gago o nkwa gabotsa ke ntomba ye ke ya go alafa a se ya papadi mo gageno kua ga gabo mmago go ne bothata bo bogolo Yalankano, Yankani Amasoja Kalenkani, Yankani Amasoja Kalenkani, Yankani Amasoja Kalenkani,
ke kgopela re fetseng ka ye pele buka ngwe tla ntšheka mo beauty ngwana ka re go tlišitše gae gae ga gone molato o ga bommago kua ga bommago Elia se wa lla ngwana wa e lego gore o lekeleditšwe a lekeletšwa a gamiwa kua ga bommago badimo ba ka ba re go tloga go le bohlokwa kudu go nyakišiša taba ya polao ya bana ba motho ba ba bolayaneng ba sa tsebeng gore sebaka ke taba ye e tloga e nyaka gore re e nyakolle kua ga bommago mahu ke a mantšhi dintwa ke tše dintšhi mara ge ke nyakolla mo ke bona moroko o e lego gore batho ba o berekile bana ba kua ga bommago ka ona ke tlo go nyakela ona gore o tlile ka mokgwa mohuta mang yona ke tseka letshwaro ba batamele le re ntse rena ga re thuša ngwana ga borena beauty godimo ga mahloko a tseneng lapeng la kua ga bo bona mogolo
mabapi le tabeng kgolo ya mokgekolo a nyakang go bona a shwallantšha lapa mmešo wena bana ba gagwe ba swarane ka matsogo ba bethana go fitlhelela o mongwe a bolaya o mongwe ge re ntse re nyaka morupa o o lla re re morena re tshumela le bone ba re re tshwanetse re le tshume gobane lapelela mme o go na le leswiswi ge re nyaka go tseba re leswiswi le le tliša keng badimo ba re ntho ye bentse theilwe ngwana o ka kua gare ga lapa la gabo o a bolailwego go be go na le moleko wa tlabi ya lesetlhe ngwana o a bolailweng mohu a re re ke tsoga bakhu mara ge ke tsoga ke so dithipa le e lego gore ba nkgametse letswa ka yona nkebe ke bolailwe ka yona ka madimabe moleko o swere ngwanešu ke lwela le yena ka gare ga lapa la gešo go fetša go e tlo dikgobalo tše kgolo godimo ga ka moya wa ngwanešu o e lego gore ge ko o nyakolola mo feletse sepetlele ka morago ga morago batše ke ngwanabo ngwana yo a bolaileng motho wa koko le seke la napa le mmea molato kudu koko e re ke nyaka ke bolela le bagalabe ke ko gore badimo ba ka nthela ba reng ngwana a ka senya ko bolaya ngwanabo go na le ntho e sepelang ka gare ga lapa la gago koko mara badimo ga ke nyakolola ba reng ko o botsiše mokgekolo gore mogalabi wa gage o kae o nkebeng a lebeletse dilo tse ka moka ga di diragala o kae papa go bana ba o ile a tlhokofala ge le mmoloka le sethegile setopo sa gage yale ke a swa ke yana mlela mandawa yale ke a swa ke yana mola mandawa badimo ba mpontšha gore ntho e be e le morero wa bakgekolo ba babedi ba babeng ba nyaka go bona ka gare ga lapa la mokgekolo go e ba le bothata bo bogolo ba dintwa mara ge ke nyaka moya ke bolela le ona ke bolela le medimo ya gabo koko ke bolela le mogala wa ileng a bolaya ke skuta o le monna modimo o bolaya ko go tshwenyega moleko mogolo bo o sa napa o lebeletse tabeng ya ngwana le ba nyaka go bona bana ba bolaya mmago bona bagalabe mo ga ke nyakolola ba mpha gore kua bolela bakho ke sepele ke kry ya mogalabe wa koko gona o e leng gore o le ngwana ka dilo tse ka mokala ga tsona di diragalang ntse belela ga se ka mabala batho ba bone rekiša nna ge mogalabe wa gagwe a robala le ile la tswa la go nyaka go tseba gore o šile ke eng koko na angazi ukuthi baphuma benzo wena zangu winda wahlala ulokha nje ubaba shonile ekhaya bahamba babodwa banna a ke gane motho ba mohlologadi o dula ka gare ga ntlo mara ge monna
monna wa gago a hlokofetse batho ba bangwe ba ya go ya maemela monna wa gago ene ba sa go fe feedback ya gore monna ga go bolaile ke eng re ya go dira eng tseba gore o le mme go na le bothata gona moo go na le ntho e tsamayang maikarabelo a monna wa gago mama ke a ge a phela le ge a hlokofetse sa le maikarabelo a gago gone wele ngaka ye e berekile monna gago wena a o e tsebe a o tsebe selo gobane o bo o dutse ka ntlong le ka morago a ba go botsa gore rena re le family re tswa ngakeng ngaka e re boditse gore ka molao wa segaga bo rena re re motho o la dutseng ka ntlong o re rumile o re re tle re nyake go tseba gore monna wa gaga o jile keng ntane re sepela le o mongwe wa kgausi wa gabo ge meloko e kwana ga boa o tšea o dula fase o botsa ngwana bo gore kua re tswang ditaba di eme ka gore jale mokgalabo wa gago wa lla o re ke swere ditlhare mara ditlhare tse ke di swereng ke mmakatsa ka lebaka la gore di leba ka gare ga lapa le e leng gore ke laka a re go bereka nna go hlaba bana ka gare ga lapa a re bana ba ba lwantsheng tsa bona ba fetse ba bolayang a re seswaleng mo mongwe gobane bothata bo godimo ga ka ke le tata go bona ge re nyaka re nyakolola koko kua ga gabo lena bakhuba gabo lena ba šetšinageng ge re nyaka re nyakolola bakhuba gabo lena le ba tsentšhitše ka gare ga lapa mola ba hlokofetse lekhula le thata la go se tsene ka gae o kae beauty beauty number 1 mokhalabe wa koko ga robala 2 ngwana o e leng gore o gobetse ka gare ga ntlo a gobatša ke ngwanao ga a robala moya wa malome go batate mogolo o e leng gore o hlokofetse a bolaya ke skuta le thabo badimo ba mpantšha moya bona e le ka ntle e swanetse go latiwa e tsentšhe ka gane badimo ba mpantšha re kua ga gabo mmago go na le letswa le le fetšang batho ba banna go na le letswa le le nyakang go bona batho ba ka kua ga geno ga gabo mmago ba ilwa lapa la gabo mmago ge le ka se hlokomele le tlo a feleletša le tswalela gobane kua ga gabo mmago go na le mathata a mantši a e leng gore ba ba leng gona ga ba no a tlogela ba se dulele fase ba a lokiša wana ga le kwana le nyaka go kwana go apara le ka se kwane go na le meleko ye batho ba islamileng gore lena le phatalla koko moloi o go wa tsentšhitšeng letsogo gore ngwana wa gago a fetša a tsamaya mara ke nyaka go botšiša gore a na wena le ba bogadi ba gago le yalwa na le yalwa siyalo ngoba sho ukuthi mamncane abantwana uyele olwayo mina ngiyibona solo kwashona lo mntana azange azaze nasemncwabeni mama o re rakgadi wa bana ge ngwana a fetša go hlokofala a sanka a tla polokong mane a bana mane mogatšara ngwane ga a tla lekhubu la ngwana wa gago a sanka la dula la nyaka go tseba gore wena le mmane le lwelang ke tlo go botša gore ntwa ye le lwang ke yang ke tlo go botša gore ntwa ye o ka tšwa buang ka gare ga yona re kry-ile dilo šidi ka lapeng la gabo mme tše e leng gore di a makatša ebile di a kgotšiša re kry-ile mathata šia ona ba ba tswang go bereka motse wa bampatamela
motseng wa tswang go bereka go kwetšana tše dilo tše ba lapa dilo tše le a di tseba like mashoba a le ntwele ka re ke manki tse dintse ga re di tsebe ge dilo tše monna wa bereka e tswa le be le le gona lena mokangwe o bone le mamnyama le mokgolwana ka ye le e kry-ile ka eng ba lapa ge le re ega le tsebe be le sa e bone ka mo gae be ba re hlapiša ge re fetso go hwela ke mama rena ba re manaka a ba bja motlhareng ba re ba bjala eng ke taelo goba ke setšo mangaka mangaka ga bo rena ke taelo goba ke setšo sa segaga mo bona gore bana ga ba fetša go hlapa ba bofe manaka mo mošareng ka terata alright le tseba ye le ye pitšane ke ya kae ke di bone ga bolela ge ditša ka moka tse alright dilo tše di tswileng ka ga bolena ga se tsona ene di ka se tliše bophelo ene le ka se be le dilo tše di botse ene le tlo sahlela ke malwetši ene le tlo ba le dihlabi tše dintši ene ke go bontšha gore lapa le baloi ba ile ba tepa lona ba le bereka ba be ba kgotsofala ba be ba bona gore bjale ka molapeng le ba swanetše go bea dilo tša bona tša go seleka lapa leki le re bontšha gore le tlemilwe ke baloi lapa le bontšha gore dilo tše ke kgale di le gona di le ka gare ga lapa lapa le la gabo lena le re bontšha ka dilo tše di epetšeng tše di tswileng godimo ga ditaola gore ge le ka se tlhokomele go tla kwa batho ba bantši sa batho mo pudie ga o hlapiša batho pudi ya gona ga se ya swanela go felela ka mo gae gobane ke pudi ya go phetha taelo sa mathomo ga leji ga inyakege ka mo ga ya hlapiša e ya tswa e tla ja ke ba ba seng ba hlapa ka yona mare ka molao se se hlapišitšeng motho ga se jewe gobane ke taelo godimo ga moo re ntšha meleko re ntšha lesusu re ntšha ditokološi ya bobedi tabaši pitša ye e apielang bošego yeingwe selo se babalabala bara ingwe baba e na le mabalabala
sekeng ka le sola ka lebaka la gore dilo tse di tsene bakgalabe beng ba motse ba sa le gona mokgalabe tate wa leng venta wa e lego gore wa mana le lena be re monyaka o re fa polelo o re ngwanaka lapa le bana ba ba dutšeng ka go lona ke na lešoro go tsoga polelo e re mmešo o tshwenya ke maoto a monyaka ka moleko wa stroke mme bakgalabe ba mpontšha baloi ba tsere moriri ya gage ba mmereka ka ona ba nyaka go bona ba thake moleko wa mogolo moleko wa lefofonyana ga re nyaka re nyakolola badimo ba re lapelela ga bo bona le ba thušitse ka lebaka la re dithokolo se di be di apea di ja dijo tse di tee le bona ka gare ga lapa badimo ba re baloi ba fitlhile ba na le dipitša ka gare ga lapa la gabo lena dipodišene tsona ga ba etla ba di kry-a di le ka gare ga lapa la gabo lena podi ye ba le tlhapišitseng ka yona badimo ba sampontšha leswiswi le e leng gore lena le bana ba ka gae le tshwanetse go ya go letlhapa mo go na go le noka gona badimo ba re bontšha ditaba ba re go na le legadima le e leng gore le ya rerwa gore le tla di tsene ka gare ga lapa lebile le mahlatse gobane tšhelete ga e dule ka gare ga lapa la gabo lena ka bitša batho lata ke leboga modimo wa gore ga tlantšha le lena ke leboga bo moka ngwetlo ba ile ba fitlha ba le berekela ba ntšha dilo tše ke leboga thata mara badimo ba re re sepele re ye go dia jwala ka lapeng la gabo lena re ye go bitša tata go lena mo a leng gona gobane tata go lena ge ke monyaka mo semoyeng ke mmona e le motho wa balwang wa bagalabe ba mpontšhang gore neng kapa neng a ka tsamaya gobane mogalabe ge ke mo lebeletše o mpontšha re yena ga gona nto a ka e dirang gobane seemo sa gage se tatafile mo a leng gona letšhobašile le rekela kokoa lena letšhoba le nna ge ke lenyaka ga le sa le maatla ge ke botšiša koko gore wai letšhoba le le se le maatla o re ngwanaka batho ba ba bile dilo tša ka tša bongaka ba bangwe ba tšere dilo tša ka tša bongaka ga ba sa di berekiša dilo tša nnete ba thomile go bapala ka tsona letšhoba le dutše ka gare ga lapa kokoa lena be le ngaka le abelane dilo tša gage ga go sa ya ka gore ngwana badimo ba mo swara kgetha dilo tša koko ka ge koko e le ngaka lapeng la gabo lena go bile le diphoso tše ntšhi tše di bileng ke batho ba bagolo ke mo le bonang seemo sa lena se feleletša le le gona mo le leng gona badimo ba re letšhoba le mokgekolo wa nna gore le ga e sa lela gare gobane baloi ba gašitše motswala ka lona a ya sa le bonang ke letšhoba la gage gobane dilo tše mokgekolo ka bontšhi boati ba tsona di phatlaletše mara letšhoba le le ya mmakatša ka lebaka la gore ge ke le moa ke bona bagalabe ba babedi ba le nokeng e le koko wa lena mongwe wa letšhoba le go tsogile ntwa e kgolo kua nokeng tate mogolo a re wena mokgekolo letšhoba leo le tšeri kae gobane letšhoba le le tlile le moleko ka gare ga lapa koko lena o le tšeri kae letšhoba le sala o botsa gore ke la mmage be le ngaka koko ba ile ge ba abelana dilo tše yena a tšeane ba lwa le bruru wa gae bare ke kgale ne ba lwa le bruru wa gae ge ba ba dilo tse yena tseya se le bruru wa gae ba ra tseya ditaola le tse dingwe batho ba gešo ge re elwa re le bana ba motho ka mo ndumbeng ka mare tsene dilo tša ka mola ga re fana le ge nka nyalana le mosadi in community of property ge re ya khoto re shera diphatlo tša ka mola ga re di shere re a ema re a shera tše di sheregang huri moya huri moya huri
o ka se re o ne moya wa dumela go tlemega ke a gana ye godimo ga thaba a re godimo ga thaba le ke bola di sha ke le baka la tse ke di bona go fa go khotsa di thipa ke se bolao se se tla hlolang gore ka gare ga lapa bangwe ba tla ba bolawe ga botlhoko go khotsa di tšhelete ya kgale le ile go gore e tlama di tšhelete godimo ga ba le go fa e se go bona ba nnoši mmogo le leloko ka moka re bona volcanism re tla tsena le re bana ba gabo rena ga ba nyake go tsena dikolo go ba ga ba tswelelele e se ka thato ya bona e le ka thato ya dira tše di berekile go fa taere ye e berekilweng e kotsi kudu gobane e kgona go hlola kotsi ya koloi ka gare ga lapa re ya tsamaya sepekere se tloditse bokhwibidu go boetšang letsoku mo e lego gore legadi ba le tsena ka gare ga lapa ba kgona go le bitša ka sona sepekere se ba le bereka ba le kae ba le ka gare ga noka re na le mapara šiao a e lego gore bagalapa ba kgona ba swanetse gore ga ba tsena ka gae ba hlotlele ka ona go ba boima go bona gobane ba bošego šetse ba berekile ka ona ba feditše moleko kwa le meno
moleko wa bona gore bona re ba berekisitse le meno la kolobe le leng gore re be le epetse ka gare shini lona ba le tseba mangaka masika mangaka di masia ona a beng a berekilwe ka gare pitse yona ye leng gore ge re nyaka re nyakolla badimo ba re bontsha gore batho ba ka mogare ga lapa le ba nyaka go ba le tswelopele mara bothata gore ka kua gare ga lapa la ga bo bona go na le tse di jang tsa bošego le balela ka mo ke le botlelo le le tlhabilweng ka spekere o le a bontsha gore ka gare le na le se e lego gore ke moleko badimo ba re bontsha gore ka morago ga gore ka gare ga lapa go tswe dilo tse go tla ba bothata mo le re ke magazine a tšhelete zerina o bona gore go diang go thunya mollo ge le gadima le batha ka gare ga lapa go thunya mollo motse wa gabo le ena o o na le bothata go bogolo gore dilo di bofologe ka gare ga lapa go tshwanetse gore ye e boele ga gabo yona letšhoba le ga se la gabo lena koko a ka sete kabele letšhoba le le tlišitše gore ka kua gare ga lapa go be le pofego e kgolo motse wa gago kae o sebitiela motse wa gago kae o sa le ka gae mmago paletše ko go tswa le yena ka gare ga lapa o sa le ka ga gago wena o sebitiela o tshwenya ke badimo ba ba nyaka o diang o e mangaka mara ba tla ba ke goreng o a go berekiša jwang letšhoba le dipheko tša kokwago tše e leng gore be e le ngaka ga sanka tša a hlatsiwa batho ba no abelana dilo godimo ga lesisi le a thoma la tsena ka gare ga lapa la gabo lena wae go bile le bošaedi ba pudi le be le se la thoma ka go hlapa lesisi la motswadi pele le be le swanetse go nyaka pudi ya phoko goba ya tshadi ye e leng gore ya go hlatswa lapa lela la koko ye e leng gore ya go hlatswa dipheko tša koko ya tshadi ya boa gape ya tle ya hlapiša le lena go bile le bošaedi godimo ga pudi re tlo le thuša meleko ya e swantse e buele morago ga gabo yona meleko ye re swantse di bušetše morago gobane dilo tše ga di ataka tše di botse ka ga gabo lena lešela šidi diribone šidi go na gore ka gare ga lapa le swanetse go hlokomela diaparo tša lena batho ba bantši ba ne go tšea diaparo tša bona ba di tšee jale ka nta go bapala moleko gore o fihle go motho ka pela o fihla ge o ne tšhila ya gago mo ko go bantšha gore ka gare ga lapa tlhokomelo godimo ga diaparo ga e gona ke tlo ya metsing meropela ke ekwa ke nyaka gore ba diše mollong ge le bua mo re nyaka go tseba gore dilo tše di tlile buang ga gabo lena le nkwa ga botsebe ke nyaka go tseba gore dilo tše di tlile buang ga gabo lena ke ngaka mang o e leng gore lena le mmeditše goba ke moloi mang o a tlišitšeng dilo tše ga gabo lena gobane dilo tše ge ke bina motate mogolo o dilo tše di tlile ka motho bona ba mo tsebago a reng go nwa metsi